Ja, moin zusammen. Ik bin's wieder, de Harm. So, un hüüt bün ik wieder op hier Dings ünnerwegens. Ja. Wo bün ik? Timber Gold Trails, genau. Ja, un zwar geht's hüüt wieder üm ene Wapiti-Mission. Un zwar dree hebbt wi erledigt. Jetzt is de Wapiti-Mission Nummer veer an de Reih. Un zwar mööt wi en Wapiti scheten. Nee, twee Wapitis mööt wi scheten. Mit ener 4570 Büx ohne Eingeweide. Also Eingeweide mutt absolut verschont blieven. Un ja, ik starte jetzt noch mal för de nächsten beiden Missionen hier ünnen bi mien Hochsitz un denn wannert wi mal bi de nächsten fünf Missionen gaht wi denn röver to'n annern Blockhuus. Ja, so, denn laat uns mal losleggen. Ik mutt mal even wieder de Kameraeinstellung wesseln. So, denn müss ik in de Dings. Wi bruukt jetzt en 4570. Also hier, de mutt rut. Un de mutt rut. Ik heff jetzt vörhen sehn, wie ik start heff, dat gifft jetzt Rucksäcke. Dor mutt ik mi noch mal ankieken. Denn bruuk ik mien Wuffi ja nich immer hier. So, en 4570 Büx bruukt wi jetzt. Dat is doch de letzte hier, dat is doch. Wat büst du denn för een hier? 4570 Action Rifle. Dat schull doch Dingsen ween, ne? De Munition noch even rut, so. So, denn maakt wi de Munition. What? Wat kann ik denn jetzt nich rutnehmen? Dat is doch scheiße. Dat, wat ik drin heff, müch ik drin beholen. Wieso kann ik nich? Hier, dissen Campingmist, den bruuk ik nich. Hä? Wieso? Akzepteert he dat dritte, hä? Na ja, denn smiet ik den Boomsitz rut. Obwohl dat ja egentlich egal is, de, hä? Hier jetzt. Sünd dor twee drin? Jetzt will ik noch een. Wenn ik jetzt den nehm, denn nimmt he den wedder ut den Rucksack rut. Na ja, is mi egal. Twee Pakete recht ok. So, un krieg ik mien Dings jetzt wedder rin? Dat weer ja schöön. Schade, geiht nich. Nee, geiht nich. Goot, is ok egal. Verbandzeug mutt ik op jeden Fall hebben. Pfeile 20 recht ok. Goot. So, jetzt aver los. Wo muss ik hen? En Punkt setzen dor unnen, dat ik mi nich verloof. Dor is Spock, even wie immer mit dorbi. So, los geht's. Hier geht's durch. Eenmal einpüschern, sicherheitshalber. So, un de Waffen durchladen. Na. Den eenmal spannen. Un för miene Wehren för de. So. Ups. Ja, Aartstiet is in'n Moment 8 Uhr. Also is 'ne ne'e Jagd. Letzt Mal lagen wi bi 10 Uhr. Darf ik mal wat kieken? Nee, doch nich. Ik dach, dor unnen, dat weer en Bär oder so. Sah ja so ut, ne? Oder hier de ene Stell dor ok, de Schatten dor. Ah, is egal. Herrliche Platz hier för Distanzschüsse, wenn ihr mal 300 Meter schießen wollt. Wenn's gehen würde, wär hier ganz gut. Los, Spocki, geh du mal vör. Wenn du dor runterkummst, kann ik dor ok runter. Na, geh wieder. Ach, Spock, de bringt mi immer sicher irgendwo runter anschließend. De weet, wo's hengeht. Na, bring mich nach unten, nach unten. Nich wedder hooch. Ah, ik will mal zeigen, wat du drup hest un denn. Ah. Es sünd wedder Krähen ünnerwegens, hier liggt irgendwo en Wapiti-Kadaver. De letzten Male heff ik immer Glück. Heff ik hier immer en Wapiti-Kadaver. Dat letzte Mal, glööv ik, ok. Es sünd jetzt ok ja ne'e Grizzlybären-Missionen rausgekommen. Dat warrt denn woll passeren, wenn ik hier mit den Wapitis dörch bün. Hoffentlich kann ik ok alle Missionen maken. Manchmal sünd dat denn ja Missionen, dor hett man de Waffen gor nich för. Dor mutt man sik entweder eerst de Waffe köpen. Aver dorför maken de disse Missionen ok ja, dat man, wenn man de erledigen möchte, auch dann ein bisschen Geld ausgeben muss, ne? Das ist so von dem Spiel, da leben Menschen von. Und das ist dann halt so. Wenn man sowas spielt, dann muss man das in Kauf nehmen. Viele sagen auch ja mal, ey, das ist Abzocke, aber ja, da geht's los. Männlich. Sehr schön. Hier, Hund, du legst dich hier jetzt mal hin. Dann haben wir schon unser erstes Opfer. Ich gehe jetzt auch mal geduckt. So. Ich suche mir jetzt ein schönes Plätzchen. Der kommt von da. Ach, jetzt fehlt mir der Baumsitz. Oh. Ich verstehe auch nicht, warum ich den nicht in den Rucksack gekriegt hab. Ah, drauf. Ich glaub, da hinten der Findling ist gut. So, zwei müssen wir haben. Einen haben wir gleich schon. Das ist ja wieder eine verhältnismäßig einfache Mission. Da auf den Felsen gehe ich. So. Sauber, das passt. Ja, hier lege ich mich hin. Und dann hoffen, dass ich ihn... Ach, das ist wieder diese... Von diesem Felsen haben wir letztens schon mal geschossen, wisst ihr noch? Okay, nochmal rufen. Hier sind immer wieder diese... Oh, hier ist Bock. Ich hoffe ja jetzt, dass das Bock ist. Oh, ist das jetzt Bock oder ist das Bock nicht? Das ist Bock. Was lief da hinten denn jetzt? Ich hab ihn wieder verscheucht jetzt. Jetzt bin ich jetzt einmal in die Hocke gegangen und... Um den Hund ein Zeichen zu geben. Ah. Ja, dat weer en schöner Boom för mien Boomsitz. So, ein Wapiti. Das kann auch ja ein Weibchen sein, denke ich gerade. Fällt mir gerade ein. Da stand ja nicht männlich oder weiblich. Jetzt melde dich doch mal, Alter. Entweder ist der Bursche sehr schlau, oder ich war zu dösig und hab den schon verscheucht. Das ist ein Weibchen. Die sind beim Hochsitz, halten die sich auf. Da läuft was. Der ist aber sehr nervös. Ja, ne? Dat is man aver dösig hier. Ah, hier sünd de Wölfe unterwegs. Wo is der denn? Ich hab ja wieder 'n Glück. Ik bruuk en Wapiti. Bloots wenn dor unnen noch Wölfe sünd, denn sünd de Wapitis ok sehr nützlich. Un wenn denn noch so'n Suppenkasper, wo ik hier an Jagen bün. Dor lopen schon wedder Kühe. Mit mi hebben se't nich so. Wieso hebben se't nich mit mi? Ik mutt ok en beten oppassen, keen Eingeweide, ik mutt en Koppschuss maken. Wiel de 7570, de haut quer dörch. Nützt nix. De lopen dor alle nervös rop un rünner. Weiter geht's, ganz vorsichtig. Aha, Call of the Wild hett wat ankünnigt. Die sind beim Hochsitz. Das war mein Freund gerade. Ich call jetzt nicht weiter. Ich gehe da jetzt vorsichtig und geduckt gehe ich da jetzt drauf zu. Ganz vorsichtig. Ihr wisst ja, ne? Wie lieben sich Stachelschweine. Ganz vorsichtig. Da ist was unterwegs. Ob ich den in meine Richtung kriege? 78 Meter, er kommt. So, ich brauch en Kopfschuss, kein Eingeweide. Das war der erste Kandidat. Die anderen hauen jetzt natürlich ab. Da hab ich vollstes Verständnis für. Spock. So, und ich hoffe jetzt, dass das Kollege Nummer 1 war. Kein Eingeweide, wurde gesagt. Nehmen wir den mal auf. Halswirbel, sauber, kein Eingeweide. Das ist er, das ist er. 184er Score, nur ein kleiner. Zweiter Halswirbel. Mein Handy pfeift auch schon wieder. Wer will da wieder was von mir? So. No. Gott. Einen müssen wir dann noch. Aber ich glaube, das machen wir dann im nächsten Teil. Und wenn ihr euch wieder fragt, was macht Harm, was macht Harm als nächstes, oder Harm, was hast du da denn wieder aufgefressen? Dann schaut doch den nächsten Teil an, wenn wir dann Wapiti Nummer 2 mit der 4570 schießen. So, ich wünsche euch was. Bis dahin. Winke.